horas mah di hita selhuna manang di dia pehita maringanan sangob bason tapatu paro konteta ima taringo tusuhinya pang naupat do haturangan isi do kahalak na molo didok suhinya pang naupat molo apangi memang upak suhi bersuhi mainganan nah jala dito di ilapat tudui tuak kepertuturan adong siya dungat tubuh siya buru siyan hule-hule jadi na perjulu diduk may pamaray mulu pamaray ima bapak manang amang guda na lah bapak ni nasohot jala buido macal umar getti contoh bahasa itu emang guda manang na bepetuwe mulu adong tudu anakku manang na tudu borukku tentu perjulu seheli bepetuwe na siya kanga mama calo ima si calo tuhur mulu boru mulu anak imana tentu bang siya kanga haha siya kanga mak nagabi pamarai antara si calo bara doh pamarai mulu anakku si nomor 2 mesti itu tutur mesti itu aku si nomor 2 suang ni sebeli ina mulu si nomor 7 anakku manang borku turu mesti tuanggiku macalo ima dihata pamarai nepe duehun didok mei simolohon manang simandokon mulu muli borku manang anakku manguli tentu simolohon didok mei akan marangki anak macai mulu anakku siya kangen dupina sohot tentu nakuk mei gebi bepetuwe na macalo ima haha anggini na sohot alai mulu dungarong do nang sohot tentu ima macalo ha anggi turu muse mulu tulu anakku na maranggi tentu siya kangen macalo tu siya nomor 2 si nomor 2 macalo si tu si nomor 7 sung nido nang boru mulu boru imana si madokon ibu to nama di doto ibu to nama gebi macalo tuhur mulu tulu ibu to na berarti tentu ibu to na siya kangat tu ibu to na siya kangan mergeti pasoring do dang boy pangupulan imanakani pamarai baru si madokon lepetuluhun periben mulu periben imana mulu contohnya buruk kutulu namar periben mulion si jalo periben ima mulu siya kangan imana tentu siyan tubuni sinum bepetuene periben siya tubuni bepetuene bulu siya kangan adong gue dibe gebe nakut tu na buru ne song ni masui mergeti pasoring mulu borku si nomor 2 mencalo berarti tentu kakak na periben siya kangan mak si nomor 7 tu si nomor 2 mergeti pasoring jela odo gebe siya tetap siap puden baik pi mana bewe baik pi boru olo dakya macalo na martohonan halani dangan dong bisi jalo unna dua majalo unna ge bisi main na doh siap paraman na pamarai si madokun doh periben pau patun nakani mulu sian buru hita tulang mak si jalo tuhur mulu pemuli buru song nido nang ditulang mulu tulang imana mulu
tulu berita, tulu boruta, amargati matulang nama calo. Hima molo siak kangas si nomor 2 suang niru nak kening sudi pertuturan ni alai kecuali dang boiro manangalani akka jarak do akka ekonomi alani nadau bui mai gabi hot manang natu siak kangan manang dialih tu si nomor 2 isina bui maro alai bul diruhuti ikon hok do dang bui pangupulen alani sede do tohonan ayo pak don wangi ulosi opak batong nama calo opak nama ngalean ido asadang bui rak marbegi-begi molo dititi marakup ima siya bewe ai bolo titi marakut tong do mergeti pasoring ai molo adong di hata ke herugian boidu merdus di rohat tu alai titak busede hatani tohonani hi pau patu nakaning bolo sian hita pembeli boru tulang alai hita di penguli anak ima titi marakut aidang masuk tohonani isi mana majalo di somana gebe masuk hidok nakaning si hutiapang bolo siap parboru nakaning paror periben tentu di pihak ni hita para anak hidok me si hutiapang jala idulah sedia ke penedayu suhinya pang nau pak mulai siap pamarai manang si jalo warah tulang si molohon periben seni penako enong mese tutu dua sede manang tuna buru na manang parorot jadi bolo hita si jalo ulos sian pihak ni para anak ima suhinya pangau pak perjulu si jalo barah bapa manang pamarain nepe duehun si madokun manang si molohon haha anggi nina sohot manang anak majai nepe tuduhun parorot suri hidang parorot siutiapang ima ibotona napau patu beru parorot alai adong di debeluet asa masuk suinya pang naupati adong madok para ma buru-buru siap yak ngibewe adong madok suhinya pang naupat pamarai si madokun si utiapang para maan buru-buru belok para ma buru-buru peribendi hesuhuton di debeluet ai adong di debeluet gabi digeti hudde dohot parorot manang na buru ne ima songon filosofi manang di artini suhinya pang naupat ditiki ulan ujud jadi nahurang atos manang nahurang odol pe di haturangan na binay jumulu ma iba mersetebi horas